Last day sa tanan guys, so gayan guys, maghinay na may panglakaw daring dapita guys, kay mga tumi sa Banawa, good cheaper guys, ug mangandam na may, ug ara akong look-alike nga chikiting guys, ug ayan guys, among service para padulong sa Banawa, ug ayan guys, akong family guys, nga nagandam na, ug ready na, ug ari manakay na ta, ug naabot ta gyud mi sa ubos ay sa tiilan sa Starbucks guys, ug ayan maginahinay na tanga diri guys, medyo init jud kay di gud medyo init jud kayo siya guys, pero okay lang guys kay di kabot na tugid suba, ayahay naman po kay hangin na dito dapita guys, ug ayan guys, sakita ninyo ang ubang tawo nang naka na po ng danga na po sila, ug kami na po, ug ayan guys, naabot namin sa patag sa Bagbaw guys, ug finally guys nakabahuay na ta dira, ug ayan nakita ninyo pwede yung daghanang tawo guys, ug ayan guys, nakakita mi dire nga landong sa statwa sa kabayo guys, ug ayan guys, naghuot yun mi dirang dapita guys, kay maura may anino ang among napasilungan guys, kay labing taghana naman yung tao guys, ug nagayahay na ang tao ug palandong ang sandapit nga maka relax sila, ug ayan guys, nag-enjoy yun ang mga bata guys, ug ayan guys, nakakita mi guys, kindi medyo ipang-uhaw gud mi dire, ug napabugnaw mi anang guys, kini yung baligya ni ate, ug napaydag nga mga timo dira guys, nayunas, ug ayan guys, nakita niyo pwede yung daghanang tao, ug nakapasta na sila sa ilalim sa tent, uban sa ilalim sa punuan, wala lang minagsuroy-suroy guys, kay ano, di dyan madaga ang tagmin sa init guys, ug ayan, mas nindot maang magpahangin diri, nagpahangin lang diri, ug nakita niyo ang view sa syudad, ang civilization sa Cebu, ug ayan nakita ninyo guys, nga linaw gyud ang mga bata sa bakilid nga gamatoy guys, pero okay lang na guys, ug salamat sa pagtan-aw, bye.